Ntawm no mus yog Vajtswv txoj lus hauv phau Teev Npe tshooj 28. Thawj lub ntsiab lus hais tias, kev cai fij khoom txhua hnub. Nqe 1, tus Tswv hais rau Mauxes, nqe 2, kom qhia rau cov Yixalayees yuav tsum muab tej zaub mov uas yog khoom fij coj tuaj hlawv fij kom tsw qab ntxiag, ua rau tus Tswv txaus siab raws li tau teem tseg lawm. Nqe 3, thiab koj hais rau lawv hais tias, ntawm no yog tej khoom uas coj tuaj fij rau tus Tswv. Cov uas hlawv fij txhua hnub yog ob tug thav yaj uas muaj hnub nyoog ib xyoos uas tsis muaj ib qho phem li. Nqe 4, muab ib tug fij rau thaum sawv ntxov thiab muab ib tug fij rau thaum yuav tsaus ntuj. Nqe 5, ib tug thav yaj twg muab ob choj hmoov nplej ntse xyaw, ob khob roj txiv ntoo mus fij nrog. Nqe 6, ntawm no yog txoj kev cai uas niaj hnub muab khoom hlawv fij kom tsw qab ntxiag txaus tus Tswv siab raws li txeev ua tom roob Xinais lawm. Nqe 7, cov cawv txiv hmab uas coj mus fij nrog tus me nyuam yaj thaum sawv ntxov, mas muab ob khob hliv rau hauv chav pe hawm Vajtswv. Nqe 8, tus uas fij thaum yuav tsaus ntuj los muab cawv txiv hmab fij nrog ib yam li tus uas fij thaum sawv ntxov. Tej no yog khoom hlawv fij kom tsw qab ntxiag ua rau tus Tswv txaus siab. Lub ntsiab lus ob, fij khoom hnub Xanpataus. Nqe 9, hnub Xanpataus mas muab ob tug thav yaj hnub nyoog ib xyoos uas tsis muaj ib qho phem li, thiab plaub choj hmoov nplej ntse xyaw, roj txiv ntoo coj mus ua zaub mov fij, thiab muab cawv txiv hmab mus fij nrog. Nqe 10, cov khoom uas hlawv fij no yuav tsum coj mus fij txhua hnub Xanpataus, thiab ntxiv rau cov khoom fij uas niaj hnub hlawv fij nrog cov cawv txiv hmab. Lub ntsiab lus peb, fij khoom txhua lub hli hnub xiab ib. Nqe 11, txhua lub hli hnub xiab ib hlawv khoom fij rau tus Tswv li no: ob tug ntsuag nyuj, ib tug laug yaj, xya tus thav yaj hnub nyoog ib xyoos. Txhua tus tsiaj no yog cov uas tsis muaj ib qho phem li. Nqe 12, tej qoob loo uas coj mus ua khoom fij, muab tej hmoov nplej ntse xyaw roj txiv ntoo coj mus fij li no: ib tug nyuj twg rau choj hmoov nplej, ib tug laug yaj twg plaub choj hmoov nplej. Nqe 13, thiab ib tug thav yaj muab ob choj hmoov nplej mus fij nrog. Tej khoom no coj mus hlawv fij kom tsw qab ntxiag, ua rau tus Tswv txaus siab. Nqe 14, ib tug nyuj twg muab plaub khob cawv txiv hmab fij nrog, ib tug laug yaj muab peb khob cawv txiv hmab fij nrog, thiab ib tug thav yaj muab ob khob cawv txiv hmab mus fij nrog. Tej no yog txoj kev cai uas hlawv khoom fij rau txhua lub hli hnub xiab ib mus kom tas xyoo. Nqe 15, thiab muab ib tug laug tshis tua fij dawm txim ntxiv rau tej khoom uas niaj hnub coj mus hlawv fij nrog tej cawv txiv hmab uas coj mus fij ntawd. Lub ntsiab lus plaub, cov ncuav tsis xyaw keeb uas fij thaum ua kev cai hla dhau. Nqe 16, ua kev cai hla dhau qhuas tus Tswv thaum lub ib hlis ntuj hnub xiab 14. Nqe 17, hnub 15 yog hnub pib ua kev cai hla dhau uas yog ua kom txwm nkaus xya hnub. Thaum lub sij hawm ntawd mas noj cov ncuav tsis xyaw keeb nkaus xwb. Nqe 18, thawj hnub uas pib ua kev cai yog hnub nej sib sau tuaj pe hawm, thiab tsis txhob ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Nqe 19, nej muab khoom hlawv fij rau tus Tswv raws li no: ob tug ntsuag nyuj, ib tug laug yaj, thiab xya tus thav yaj uas hnub nyoog ib xyoos. Txhua tus tsiaj no yog cov uas tsis muaj ib qho phem li. Nqi 20, muab tej hmoov nplej uas ntse xyaw roj txiv ntoo li no coj mus ua khoom fij: ib tug nyuj muab rau choj hmoov nplej fij nrog, ib tug laug yaj muab plaub choj hmoov nplej fij nrog. Nqi 21, thiab ib tug thav yaj twg muab ob choj hmoov nplej mus fij nrog. Nqi 22, thiab muab dua ib tug laug tshis mus tua fij dawm txim, thiab cia li ua kev cai ntxuav rau cov pej xeem. Nqi 23, tej khoom fij no yog muab ntxiv rau tej khoom fij uas nej niaj tag kis coj mus hlawv fij rau tus Tswv. Nqi 24, ib yam nkaus li ntawd, xya hnub uas nej fij tej zaub mov ntawd rau tus Tswv, ua kom tsw qab ntxiag rau tus Tswv. Tej khoom no fij ntxiv rau tej khoom uas nej niaj hnub hlawv fij thiab tej cawv txiv hmab uas yog khoom fij. Nqi 25, hnub xya nej yuav tsum rov tuaj sib sau pe hawm Vajtswv thiab tsis txhob ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Lub ntsiab lus 5, tej khoom fij thaum sau qoob loo. Nqi 26, thawj hnub uas ua kev cai sau qoob loo yog thaum nej coj tej qoob tshiab tuaj fij rau tus Tswv. Nej tuaj sib sau ua ke pe hawm Vajtswv, thiab hnub ntawd tsis txhob ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Nqi 27, muab khoom mus hlawv fij kom tsw qab ntxiag rau tus Tswv li no: ob tug ntsuag nyuj, ib tug laug yaj, thiab xya tus thav yaj hnub nyoog ib xyoos. Txhua tus tsiaj no yog cov uas tsis muaj ib qho phem li. Nqi 28, muab cov hmoov nplej ntse xyaw roj txiv ntoo coj mus fij: ib tug heev nyuj twg muab rau choj hmoov nplej, ib tug laug yaj muab plaub choj hmoov nplej. Nqi 29, thiab ib tug thav yaj muab ob choj hmoov nplej mus fij nrog. Nqi 30, thiab muab dua ib tug laug tshis mus tua fij dawm txim thiab ua kev cai ntxuav rau cov pej xeem. Nqi 31, fij tej khoom thiab tej cawv txiv hmab no ntxiv rau tej khoom uas niaj hnub hlawv fij thiab tej qoob loo uas yog khoom fij. Tej tsiaj uas muab fij ntawd yog cov uas tsis muaj ib qho phem li. Teev Npe tshooj 28 los xaus li no.